Jovan Jovanović Zmaj, od 1833. do 1904. Rođen u Novom Sadu, a preminuo u Sremskoj Kamenici. Završio je pravo i medicinu, uređivao brojne književne časopise, na primjer Javor, Komarac, Zmaj, Žiža, Neven, Kolarac. Pisao je lirske, satirične i pesme za decu. Na njegovo stvaralaštvo u velikoj meri su uticali Đuro Jakšić, Branko Radičević, Svetozar Miletić. On se smatra kao tvorac srpske poezije za decu, oko 450 pesme. Đulić. Nastala je nakon Zmajevog susreta sa Ružom Ličani. Dominira ljubavna poezija, različite forme pesma. U formi, u obimu, ima jednostavan izraz. Zbirka predstavlja pesnikov pesnički dnevnik i njegov razgovor sa srcem, kako se zove prva pesma, Uzvijaci. Sve ostale pesme nemaju naslov, već su označene brojevima. Đulici uveci. Ova zbirka predstavlja spomenik preminuloj deci i suprugi. Đul je neka ruža na turskom. U zbirci Đulici uveci sve pesme opisuju bol zbog gubitka porodice i porodične sreće. Zbirka se nadovezuje na Đuliće, ali su pesme suprotne. Nema više radosti i života. Iskazuju gorčinu. Dominira motiv prolaznosti života, bol, ne može se spreči gubitak.